mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Miyerkules Santo na tabi, Primera Dia de Abril. Tiyempo man aldaw kan sa tuyang mahal na inang Birhen Santa Maria. Agpasalamat lamang kita kay Mama Mary, huli po sa padagos na intersesyon kan sa tuyang mga kahagadan, para sa satuyang mga kahagadan. Our Mother Perpetual Help Novena, taon-taon alas 5:15 an hapon, madadangog sa DCGB. And kami po, paabot na naman in pagrespeto asin pataratara, pangungumusta sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na sana po iyaon na kita sa maray na sitwasyon. Igwa na ni na resulta na medyo maray-rahay lamang so maghapon tang pagpagal, trabaho, deskarte, sakripisyo, hinguha asin iba pa. Sa padagos niya itong pagpapanarig asin pakimaherak pagpasalamat sa mahal na kagurangnan Hesus Kristo. Nalingawan ta, no? Igwa kitang mga evacuees dyan sa evacuation centers. Kumusta po kamo dyan sa init ng inikan panahon? Kumusta lamang sa indong sitwasyon dyan? Dahil napapasyaran, no? Yung tropa lamang makapasyar dyan sa mga evacuation centers. Kumusta honta sinda? Matulong bulan na baga, napapasipara talangan sa indang kamugtakan. Nakakasustenir pa ba? Nakakaraos sa oral daw na inconveniensya? Sige lang ng sige tabi, mga evacuees. Programa ng Bicol Target, minalaom na igwaman tabi dyan ni nag-arantabay na sasabayan kami sagkod alas 5 nin kahaponon. Oro istorya lamang kita kan mga pangyari sa palibot. Itatao iyan kan Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy ang nanginginot dyan sa muyang chief reporter, si Pading Jimmy. Compadre ng Alarmario, Pading Jomar Bien. Joshua Bino, si Karen Nala, Angel Mustaza. Manibela, si Henry Mata. Sa Master Control, ang sa kuyang compadre, Pading Nal Baldo. Kan Jigs Baldo Welding Shop dyan po sa barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo, digdi po sa Legazpi, Quasay Parish. Amang tama baga ho, Semana Santa, pasalamat lamang kay Senyor Santo Cristo. Igwa man po dyan sa barangay San Roque, Sitio Santo Cristo, Daraga. Si Pading Nalbaldo, pati naman si Chief Tech Ramir Tanay, yaon man. Tarabang-tabang po. Sa newsroom, yaon si Ma'am Sha Leron na si Nicole Ann Gloriani. Siyempre, minadagdag ng istorya, nagbomonitor padagos Jen Matthew Balyeran. Si Jimos Barrios kasabay pa. Sumada istorya lokal, national, international. Sa supervision iyan ni News Director Mardela. Diyan sa Technical Control IT Department, broadcast kan DCGB Worldwide Netwide, DCGB News Online sa Facebook and YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Jerome Nico Martinez. Kasabay ang OJTs niya to coming from Cat College, ZJ Morante and Alduin Andez.
Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Maray na hapon. O bueno, tabi di duro-diretso na kita ha. Medyo laylo na lang po tabi mo na ta yun na bagaan Miyerkules Santo na. Inda ko sa natabi pa ding nahihiling man nindo sa Facebook ang aktibidades. Igo akong i-feature sa Indo isusakuyang lupang Kinamundagan ang Karamuran. Yan. Diyan pa di sa Karamuran. Bakong basta-bastaan pagpreparar kan halos gabos na barangay. Duman baga sa pinag-agihan kang prosesyon padingnal. Nakaugalian na yan for so long a time immemorial. Ang pig-agihan kan prosesyon, Miyerkules Santo, Biyernes Santo, subarangay na yaon dyan pig-agihan, buda sukataraning, digdi sa tuya baga padingnal, simplehon sa nang kurubong yan, may Santa Cruz, Badal na Cruz, may ilaw, may patente, may diit na adorasyon. Duman padignal dai. Kunyan iyan, pig sa sakripisyon talaga, darakulaon iyan na kung anong porsyon kang Kalbaryo ni Jesus ang nakatalaan sa barangay na iyan, iyon ang pinagdedepict ninda, pinagigibo. Aram mo kung anong pigibo padignal? Tao mismo ang yaon dyan, actors and actresses, mga kunyan iyan, ngunyan pa sa nauuso baga sa Facebook, buda sa mga malls baga, yan na gari estatwa padingnal na naka-consinda, naka-make up ning suplos na kung dyan sa Catanduanes padingnal, haluyo ng panahon. Mahiling mo halimbawa sa kung anong parte kan kunyan kan passion and death kan sa tuyang mahal kagurangnan ang pinagpoportray nila. Igwaning nakapako man. Tawo ang tabi padingnal. Dahil naghihiriro yan. Igwaning Santa Maria, igwaning Judas, igwang Pilato, gabos. And magayunon, dahil lang paano na-feature pa. Pero iyon, nakukunya na ayan sa Facebook. Pero iba pagyaon ka duman, physicalmente. You will feel so artistry and yung devotion. Devotion na ini, kan mga yaon dyan, because deeply rooted sa religion po, ang probinsya ng Catanduanes. Mga panata na yan ka nagkakapera dyan nagdidekurar, magayuno na mga dekorasyon padingnal. Almost real. Using ang anuman na mga available resources dyan. Ang mga bado na ayan, ang costume yaon dyan, costume na pang Hudeo, may garod. Gabos, tabi. Ngunyan, pig-aarog naman sa ibang munisipyos duman sa Catanduanes. Pero nothing beats and defeats the original sa Karamuran, Catanduanes. So pig-aagihan kada igwaning pigdideterminaran na kunya na estratehikong lugar na uniman ngaya digdi na kabugtak so arog kaining porsyon kang Kalbaryo ni Jesus. Sagkuduman sa paglubong, sagkuduman sa pagkabuhay. Aday pa sa pagkabuhay, sagkud sa paglubong ta Biyernes Santo sa naman. Ay ata magayunon. Kung ang biyahe baga pasiring duman, accessible na kung igong mga kakayanan kamo, pasiring kamo duman. And you will still feel the solemnity kang kunyan kan pag-komemorar na inikan Semana Santa. Digdi baga sa tuya, anong Semana Santa? Arampangan. Sa beach, dumandai. Buhay pa so tradisyon na nakagimatan ito bagang so sa bagay digdi igaw pa man padingnal baga so at matraka aramang matraka padingnal so pag nagpo-procession baga yun sa nasa inutan
Duman, iyo yan, pag alas 3 na nin hapon, Biyernes Santo, malagatak, taka, daing nang riribukan iyan. Daing nagpupukpok, daing nag-uulok, daing nagkakarigos, gabos iyan. Manggigirabo ka talaga. So, kunya nadadara pa, buhay pa, so tradisyon na talagang tatamaan ka sa imong inner soul, inner heart, tabi. Daining ko bako pang masyadong commercialized, ang pag-obserbar dumaning Semana Santa. Talagang solemn pang marhay. Tapos maprosesyon ng pagkahapon, mahiling mo, well-lighted, iyan na iyan na binugtak dindang ko niyan. So, Stations of the Cross baga, yan. Yaon iyan tabi. Day nagiriro yan, mga nakakostyum. So dugo ngayon nagtatagdo, may sistema masidang magtatagdo managari dugo mananggad, ayata na real life. Tatawo ang nagakunya nagadepict. May mga costumes yan. May bado siyang kumbaga Hudeo. Yan, kung ang role mo Hudeo ka. May costume ka tabi. Bakong basang-basang harayoon ini mga digding kwan. Ararog na lang yan eh. Ito ang original talaga. Ngunyan, igwa na nag-innovate na sinda, may mga sound effects na with the introduction baka ining mga Bluetooth speakers. Yan. Tapos may mga light effects na sindaman tabi duman. Nag-i-improve. Ay, ata magayon tabi. Kung mahiling nindo iyan dyan sa Karamuran, Catanduanes. Tarabang-tabangan ang mga barangay. Taso pigagyan baka ang prosesyon, taraning-taning iyan, mga nagkapirang barangay, minakuron tribu iyan. Igwa manin diit na papremyo. But yung espiritu kan ito so parang mga debosyon na minasakripisyo sina dyan, magibo siya ang nakatuka sa arog ka ini, ikaman ngayon magibo kan arog ka ito, ikaman ngayon mapapel na arog ka ining mahal na inang Santa Maria, ikaman ngayon duro demos ka, Hudiyo ka. Yan, nagkukurostyum yan tabi. For the entire duration kang prosesyon, yaw na naka-steady. Kung nakapako sa krus, talagang nakapako ka dyan sa krus. Igwa lang ning style managari, talagang nakapako. Pero nakabugkos ang kamot na hidden, so di mariparong huna mo talaga nakapako. Igaw kay itong so nagdungkal, gabos, tabi. Mama Mary yaon man dyan, mga angeles, angels. Dyan po yan sa Karamuran, Catanduanes. Inda ko nagka-feature man yan sa national TV, pero igwa na ngunya naaaraman na in the outside world ta igwa na baga ngunya ning Facebook ani ba ka nagla-live na nga nahihiling na ninda tabi. Ngunyan pa sila nagka-discover brigade kan iba. Maray na hapon na tabi kay Rodito Mendones, maray na hapon kay Rodito Mendones, sabi ni 1601. Yan, aber daw tabi, saro man sana so nag-mensay sa tuya ang ngunya na hapon maray na hapon tabi dyan sa Indo. So mga nag-aaran tabay tabi. Mga taga-Bariis, kumusta man po kamo dyan. So yan po dyan yan sa Karamuran, Catanduanes. Kuwampa, sulim ning maray pa ang kunyan, ang ining pag-obserbar dyan ka ining Semana Santa. Di sa tuya ko na commercialized na tabi na marhay digdi sa mga syudades. Ndangani ko nakadangog pa kamong duli-duli. Sa bagay digdi sa to sa sentro dayong duli-duli inda sa diyan sa Kabubuldan. Kunigwa pang duli-duli pag araw ka ining panahon. Yan tabi ha na kung ka nata silensyo na pati suluwas. Tabi yan na ko na ayan. Dyan sa tabi na di paano ka ang tabi sana sa ibang lugar iba-iba man paano ang tradisyon dyan sa igwa man ka na sa mga paso duman sa San Andres, Catanduanes, pero mas kunyan itong sa Karamuran, mas original ito, mas haloy ito duman sa sakuyang lupang tinubuan. Sir Kagawad Alvin Gapayaw kan bita maray na hapon tabi sa imo Sir Alvin Gapayaw.
O sa Marinduque, iyo man daa, sabi ni Sir Alvin Nagapayaw. Iyo man sa Marinduque, arog man kaan. Alagang nagkunyan, mina purostura talaga, Sir Alvin. Adi, arog kaayan tabi. Igwanin mga nagagamit sindanin man lain-lain na kung ano dyan sa palibot na pwedeng magabot, ididikorar nindan. Ay talagang madidepict mo, paghuna mo, yaong ka mananggaduman sa lugar kan pinangyarihan. Minaluas ang creativity kan mga yaon dyan na minagiribo kaan dyan po sa Karamuran, Catanduanes. At akong maray sa ng panahon gayud padingdal buda may mga service mag-encourage kitang magpasiriring duman, balik sa na pagkahapon. Kung di daing biyahe baga paano yan sa ferryboat na. Kung siguro day sa na, igwa sa na ning tulay pasiring sa Catanduanes, pwede ka magdayo pasiring duman. Balik sa na pagkahapon. Yan. Yung matraka baga, duman yan, tak. Naglilibot yan duman sa pigaghang kang prosesyon. O sinyal na yun naan. Gada na sa tong kagurang nan alas 3 day nang riribukanan. Sign off gabos, sign off ang laban. Day na po yan. Sagkod na Domingo de Ramos. Uyo man ni sa Marinduque Moriones Festival, sabi ka sa tuyang amigo El Viajero. Moriones, iba man itong Moriones Festival ito. Ini talagang gusto sabihin, pareho sa pagkunyan, pag-costume, nagko-costume naman festival, ini kunyan, religious festival, kumbaga, religious commemoration, yan, sa Catanduanes. Sa luyunaan, dekada 60 pa 70, uyugon moan. It is being passed on from generation to generation, intergenerational, day nawawara. And it keeps on improving and improving. Dahil na mawawara na tradisyon na yan dyan po sa Catanduanes. Inarog naman, igwa man sa San Andres, kang Catanduanes, dispes sa Virac, igwa man gayud sa Cabecera, pero not as pomp and not as sabi na nga ni original as itong sa Karamuran kan Catanduanes tabi. Yan ang kung kaduman na, yan an. Tapos, day talaga nin nagkakaraon ng karni duman yan sabi digdi. Ito pa sabi ni 1601 duman po sa muya sa Biga Aligaspi, igaw man po prosesyon pag Biyernes Santo. Opo, prosesyon, pero itong sukuan diyan sa Catanduanes sa Karamuran, itong mga Station of the Cross yan, igaw dumanin mga nagdidepict, kumbaga nag-istatwa sina tao dahil hiriruan. Yan tabi that's the way it is dyan sa sa ining Karamuran, Catanduanes. Dahil kauning karni tabi. Sabi ba kan iba, bako ngayaan maati supiglalaog sangimot, kundi ko na anong ipigluluwas sangimot buda sa isip. Yung ngayon ang maati. Yung ngayon dapat ito ang linigon. Bako itong sukon anong kakaunon. Yan. Tama mong baga Bako itong sukon anong kakaunon. Kundi kun ano ang linigan dahil so itong ipigluluwas niya to. Pag sinabi pigluluwas pigtataram, gawi, gibu-gibu ta, isip ta. Yung tabi ang gustong sabihin. Not much more duman sa paglaog nin pagkaon kung ano ang maati, tabi, na pigbabawal. Sa bagay na sa pagtubod man iyan tabi, po. Sako, personalmente, pag-abot sa relihiyon, daya ko nakipagparadiskusyon kan because belief and religion is something very personal, very intimate iyan. Dai mo pagdikta ng sarong tao na udigdi ka magtukaw pag-abot sa simbahan, dai o pag-abot sa chapel ko, udigdi ka, dai mo pagdiktahan. Pag-abot sa pagpamadi kung paano, dai mo pabayaan mo siya because ang relasyon kan tao sa mahal na Diyos na pinagtutubudan niya is very something personal. I-qualify niya to kung natata personal. Kung ano sa pag-isip niya na iyon nakakakonektar siya
ninmaray sa mahal kagurangnan sa kung anong paagi, iyan po ang udok sa buot. Yan. Dai mo iyan pagpugungon. Bako, kung nagkaka sa imong pagtubod sa imong sa kairaroman ka sa imong pag-isip, ang pagpangadji, arog ka ining oras, arog ka ining lugar, o kung ano, sige. Sabi, but do not impose in him or her. Di ka magtukaw, ining kantahon mo, ining bako po tabi, ano, okay, pwede man iyan. Pero once sa pinag-imponiran mo na, bako na nagtutubod, kundi nagsusunod na sanaan. Compliance na sanaan. Ayan tabi, kaya pag-abot sa relihiyon, daya ko kaan, sige sana ka mo. Whatever na sa indong, sa pag-isip nindo, nakakakonekta mo intimately in the supreme being, in our supreme being. Day po yan yung template para sa ako. Day yung template yan, day yung standard, kumbaga. Kundi ko nanusuna sa kairaruman kang puso mo, na nakikihurong ka sa kagurangnan, na sa pagtubod mo, baad pigdadangog, sige kultibara yan. Yan, anda ka? Ay, baad magi na kita digdiman na uniong Monsignor. Tabi ada, ya, diyan tabi ha. Karamuran Catanduanes, that's it tabi. Yan ang lupang tinubuan ko. Diyan sa munisipyo iyan. Matraka, pag nadadangog ka na nagpo-prosesyon din niya ako, matraka, igwa pa man, taka. Kung yan pa din, kahoy na ginibong nagpapalak-palak, arog kaan, gari, iyo man anso, kuwang ka ito, kumbaga, pang-attract ning atensyon, na uyin na ang prosesyon, unin na, gada na ang kagurangnan, tabi, dahil na magpararibok, dahil na nagpupukpuk yan, dahil na kung ano ka ang tabi, tapos, so, may mga nagpapangadyi kaan, sagkod na, kung anong sa mga pinag-uutuban baga na mga pangadyi, yan. Pigiribo na ang tabi. Dispwes, ano ito pa di so bagong kalayo, anong kan ito porsyon? Pag so mabuhay na ano, bagong kalayo, yan. Bagong kalayo tabi. Tapos yan na 7 palabras, yan. Halo yun na tradisyon baga tabi. Explaining itong so 7 palabras sa baga tabi, ano, ng mga nadadangog man yan sa DCGB tabi. Igo kaya kita digdining coverage, ay bagay mag coverage tabi. Yan na 7 last words kan sa tuyang kagurangnan. Itong suduman sa karamuran, kuan iyan, so simbahan, pinag-acknowledge na nga ni iyan opisyalmente kan simbahan Katolika duman. In fact, o simbahan duman nag-encourage ta gari nagtatao man in date na papremyo ta an kanina duman yung inner devotion kan mga tao na sa indang skill sa indang talent uyan ipigpaatang ninda sa kagurangnan sa pagikan paggibo kan mga araw kan na bagay yan na mga kuanaan anong apod kaan diorama ba yan or ano ata magayonon makadumang kam one time never miss an opportunity na mahiling ni duman ang prosesyon buda itong so Stations of the Cross sa pigaagyan kang prosesyon. Talagang masasatisfy ka mo tabi. Although sabi ta na nga ni ibang mga lugar man duman nag-ararog naman pero iba talaga pag itong so original ang sa indong ma-experience no, mabuhay mabuhay ka mo diyan sa diocese man kan Catanduanes and maray na hapon yan sa indo. Oras Pilipinas, alas 4:28. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hanap mo ba kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisat galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36 in 1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hello po! Ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target Pio Fernandez. May nagapot sa tuya, ini nagkakahiriling sa Facebook. Itong supi para ragtok bagaan lawas. Ano ito? Zero patik ito. Kung pwede mainda, sana makatakot gada na pa di. So ito pang piparagtok ang lawas. Piga-alay daan na kunyan ang ining sa tuyang mga bones to lang. Oh, inda ko sana pero ikoning mga igwa na kanig di ba nagigibo man nagkakahiring ta sa Facebook. Mas maray na magkonsulta siguro mo na ka may nagapot kaya sa tuya kung safe dayan. Dai ko tabi ako maka kunyang kan sa indo maka ano ini o maka abiso to ba ko magitang doktor ano nagkakahiring kaya sa Facebook so iba na encourage tama si Ramon pag binaragtok ano gari natatanos so mga tiko-tiko na align so mga tibang at api paragtok nga ni ang kunyan ang liog isus marisot niya ko kun madali mapunggul mapugtas pagmata mo kang gadan ka. Api paragtok ina igsan ina likod. Uy, Diyos ko na ako ini. Pero nasa-satisfy so mga kunyan, so mga kliyente. Igwa ko nabasa ka ang kito kaaging taon, nagadan so pinagturo therapy yan na chiropathic yan. Naggadanta, nagkabararian, may nagkapurutol na vein siya ta ito, ugat o kung ano. Pinatanos na ito duman sa somewhere else sa Mindanao yata ito sa Visayas. Naggadan. Ay naku, kaya ingat ka mukhang tabi ha. Dahil basta-basta. EGB On the Spot Report. May istorya na kita sa luwas. May sarong report kita. Ihatod di kumpadreng Jomar dyan sa 1st District. Paring Jomar, maray na hapon tabi. Go ahead na. Salamat pa rin, Pio. Maray na hapon sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, may plano man ang lokal na gobyerno kan tabako na magtaonin ayuda sa mga tricycle drivers na apektado kan pagtaas kan presyo kan gasolina. Ini ang pinahayag ni Mayor Ray Bragay sa DCGB News. Alagad maski nga ni grabe ang pagingawa ang kamabutan niya, ora pang available na pundo ang lokal na gobyerno para dyan. Susog sa saya, kinakaipuan na nindang mag-urolay, budaan sangguni ang panglungsod kan tabako para kung sakali na i-diretsyo na nindang planong ini, makapagalukar nin pundo ang sanggunian para sa araw kaining bagay. For the meantime, sinabi ni Mayor Bragais na dahilan tayo guwamanin mga ayuda para sa mga tricycle drivers ang national government. Ito nang una ngaya ang painuton pagkatapos nila saka nakita. Nagagad na po sa tuyang DSWD, pinulto po ng sinda. And then po ang probinsya nagagad naman sa tuyang sigop kang lista kan mga inagsabi ko ni todo lang ini sa todo lang po nagagad lista. And kita man po, di bang po kitang budget pa para dyan. Pero siyempre, mag-ururong kami kasanggunian na nagkaplano naman po ako na talaga pwede mo na kung magtawag ayuda. Nagkaplano naman. Pero hindi pa po kitang schedule. Mas nga po si DSWD, nagagad pa lang record. And sa provincial government, nagagad pa man lang record. Di ba man po sila nag-schedule pa magtaong. Si Mayor Ray Bragay. For the meantime, Paripio, ang solamente nangunya na maitatabang kan lokal na gobyerno kang tabako sa mga tricycle drivers and operators dahil ang kaining grabe ng paglangkaw kompresyong gasolina, iyo ang pinasar na kansanggunay ang panglungsod na provisional fare increase man para sa sektor na ini. Pero itong cash assistance, dahil pa, mahanap pa si daling pundo. Saka igwana, naghahagad da kilista sa LGU kan mga tricycle drivers and operators. So DSWD, buda sa provincial government. Yan. Na gusto sabihin, igwang itatao ang duwang anong ini
ang DSWD National saka ang provincial government. Kaya susog ka alkalde, painutan ang una sinda. Pagka katapos ninda, kita naman niya mapait. Pagururong niya kami buda sa sanggunian na makadali mang kipundo para dyan. Magkakako yan, igo yan. Igwa, dakol na savings ang tabako. Madali yun yan. Okay. So, yan nga na tayo pinipiyang informasyon. Jomar Bian, DCG. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa tabako. Sa mga taga-tabako, lalo ng drivers, buda operators ka na tricycles, dahil mag-worry. Magkakakuha ka mo ka yan dyan, ning ayuda tabi. Hali man sa lokal na gobyerno kan tabako. Mahanap yan, tamahanap ning fundo. Igwa ning makukuhaan yan. Bako man na bangkarote ang lokal na gobyerno. Buda, ang mga yaon dyan na pinag-ilihir nindo. Aram nindian sa koordinasyon, siyempre pati na sa mga department dyan, so sa accounting, sa budget, aram ninda yan kung paano iguan. Mainot mo na itong kung halimbawa tanaghagada ning lista na DSWD buda sa provincial government, pagkatapos kaan tibaad labang makakuha na makasunod naman ining hali man sa kaban kan lokal na gobyerno kan tabako. Talagang gulpiman ang kunyan, ang apektado talaga is drivers and commuters. Bako masyado sa operator pa dinald. Di bawi ninda yan sa plete. Sa drivers, yan, nagugulpi duman sa krudo, dito na sana na kukunyan nindang dilensya na kukuaman. Pero pag initaas na plete kaan sa kan LTFRB, tinugutan na kan gobyerno, sa tuya na babawion iyan. Kitaan ultimong duman sa istorya, kitaan finish line, kitaan masa para bawi na yan kan operator, buda bawi na yan kan mga drivers ang nawawara sa indangon yan. Okay, sige, didiretso na kita kan iba pang mga pag-istorya. May nagapot sa itong Zika virus. Bako man da iyan masyadong concern. Duman yan sa US, parang sa COVID baga. Zika virus. In fact, kanakaagi bagang mga pakipaghuro niya to sa mga infectious disease specialist. Nagasabi na iyan na kuan yan na trangkaso yan na sipon manlain-lain na variants iyan. Pag inagihan ka ning araw ka ining trangkaso, immune ka na dumaan. Pero ang problema kaya dakol ngayang klase yan, dakol ning variants, kaya sige sa nan siripon sa nabaga. Type A na sipon ang tumama sa imong ngunyan trangkaso, day ka na immune ka na. Ang problema tayo ng type B, type C, type D. Iyo yan tabi. Kaya sige bagan sipon. Ngunyan uso ako. Nadali na makita kan abo. Yan. Pag minasalidang panahon baga, uso yan tabi. So, itong supigapon na Zika virus sa US nag-emerge. Pero bako da itong concern. Sinikada na ito. So, Zika virus. Garo man sa natrangkaso. DZGB. Igwa pang sarong informasyon. Alima dyan sa luwas. DZGB on the spot report. Paghali duman sa Premier Distrito, digdi kita sa Segundo Distrito Kanalbay, si Joshua Bino. Joshua, marhay na hapon, go ahead. Yes, marhay na hapon, Sir Pio. Tama yun ang pinagdidiskuter mo, Sir Pio. Ako tinamaan sa naman, yun na hapon. Kaya sige ko man ang surusinghot. Iyo yan. Kuan ining nagtama sa imong niyan, immune ka na kan sa masunod, day ka na kan tatablan. So panibagong variant naman ang manlain-lain na klase dayan. Milyones dayan na variants. Kaya pala. Kaya nagagalas ka sinipo na naman. Iyo nang style ka. Kaya pala iba-iba ta. Pag minsan maski may sipon marayo na ako magkanta. Nya. May bisis man na malawya. Yan. Iba-iba pala ng variant. Iba-iba yan. Jinsuwa sa nang laban kaan. So, date sa nabagang jin. So, gariguro gilit sa na. Pagaan mong suwa pagkabanggi. Uyo na yan. Sige. Anyway, tabi, Sir Puyo, minatalikod pa sana ako sa opisina kan Prime Water Digdi sa Daraga Albay. Yan. Ipabot so concerned ka na nagsisirit na tubig pa ibabaw sa tinampo. Naman Sir Pio sa barangay Maroroy. Sa may katubangan dakan Pure Gold Buda J&F. Inagihan ko so area ka sa Bagot Tabi, Sir Pio. Confirmed Mananggad and dumog Mananggad permiso tinampo. Kasi naman sa mga sa mga maharong. And siyempre ang main concern sayang. Kaya pinabot ako niya na hapon digdig
sigun sa response katiyo ka na nasa customer care service, nakaabot na sa indaan na concern na ini. Good. And sigun sa indaan tabi sertiyo, naghahalap na lang na mag-abot kan mga gagamito ng mga materyales. Pa medyo aloy-aloy man ang pag-repair, ta siyempre mabukas kan tinampo, mapakaray kan na tubo sa irarom, pingalat lang databi sertiyo sa mga materyales para po na pagpatrabaho and pagpakaray kan water leakage dyan sa tinampong sakop kan barangay Maroroy. Yan, kaya so listener niya to na nagpaabot kan concern o yun natabian kuan ang development nakatimbre na palan and aktibado na ayan kan water district, pinaghalat na lang so materyales. O buda so pagkuangkan sa simiento ta siyempre mabakbak ka iyan Roger. So they naman isusperar. Efforts is ongoing na. Ayan, magayon ta igwa pa ning tao diyan palan sa dawad iyan tabi Joshua. Water district tapos prime water tabi. Prime water buda dawad. Na-confirm man na dito naman sa may Maroroy bago ako nagdiretso digdi Serpio, nag-apit ito naman sa area, conserve mananggad so water leakage. Medyo makusog-kusog mananggad tabi Serpio, sayang ka nagbubulos na tubig. And at least aram naman, and may mga initial ng proseso na pinagiboan water district budaan prime water. Very good. Sige, kumusta ang panahon ngunyan sa Daraga? Itong Serpio, naghapon ngunyan. Igwaning prosesyon man dyan nagigibuhon niya. Ako naglalakaw magkataning man sa nabaga ining opisina kan water district buda ining Daraga parokya ni Nuestra Señora de la Porteria o in Daraga Church. Armin ako Serpio ang aram ko, gari may prosesyon man ngunyan na Miyerkules. Pero alas 6 pa, pagtaon, matawuhon digdi, gulpi ang mga bihikulong nakapark, siguro sa mga nag-visit sa iglesia ini. Buda, talagang magayon ang digang view Serpio, ta hiling na bilog si Bulk ngayon. Tapos mapresko dyan ngunyan? Mapresko tabi ang Serpio. Medyo malulimpoy naman, arag kayo ning kunyan. Mahaloy na kundi nakapasir dyan. Igo dyan kay tuning mga resto bars dyan sa dyan mismo sa lugar naan. Igo dyan yung kay ito mga resto bar. Then baka may prosesyon. Igawa man yung prosesyon kayo dyan sa Daraga. May prosesyon data di Serpio pagkatapos kan misa mga alas 6. Yun. Igo. Prosesyon man lang digdi. Super naman Serpio, Miyerkules buda. Biyernes Santo. And actually, may road closure na pigpotog sa lokal na gobyerno. Ang magiging ruta Serpio kan prosesyon, nagali digdi sa sa Daraga Church sa taas, pababa ni Serpio digdi sa may Arabic Pension sa may Barangay San Roque. Malugsot duman. Tapos diretso na pasiring Serpio duman sa Barangay Sipi. Tapos interior kan Sipi and Barangay Ilawod. Alibot, tapos malawas yan digdi sa may Caltex. Tapos Macros sa Rizal Street. Tapos Macros naman sa T-Terrace Street. So dyan sa may Saudan. Naputol si Diyos. Natapos na gayod. So call niya Toribio Perez Street. Tapos pabalik naman dyan pa itaas na sa Daraga Church. Naabutan mo ka ito dyan pitsahan baga tabi tatanim niya sa Daraga Church. Anong ngarang ka ito? Igod yan yung pitsahan tapos may beer. Yan. Anong ngarang ka ito kasukan yan? Daw kung isip pa ito ni Sir Alvin Gapayaw. Terasa Cafe ba yun? O kung Terasa Cafe tatanems? Ay, nagakaw niya ng pizza. May naka-oro istorya man nga na ako dyan tatanems ka ito. Sa Terasa Cafe. Yan. Sa gilid sa ito. Go ahead, Joshua. So, pag halik Serpio sa City and Ilawod, maluwas digdi sa may Caltex, Macross sa Rizal Street, digdi sa may tangod bagay Serpio kan dating Novo. Opo. Tapos mabalyo naman sa T-Terrace and sagkod sa patukad naman digdi sa simbahan. Ayan. Di day man pala maagi naman sa likod kan sa udan. Pag Biyernes,
pag Biyernes, pag luwas Serpio duman sa may Caltex, maagi sa Rizal Street, hanggang duman sa may pasiring sa Market, Putasan, tapos T. Perez, tapos Palaog sa simbahan. Pag Miyerkules, Pag Miyerkules, dai. dahil. Pag Biyernes, malibot duman sa may Market. Kung Miyerkules, dyan sana sa may dating Novo. Aha. Ay, yan. Medyo shorten ko yan, pag Miyerkules. Aha. Yan. Sige. So, yan tabi, Serpio, pag matawuhon mo yan, mga nag-picture-picture, ang parkingan, paano tabi, Serpio, gulpi ang mga puro pamilyang nag-litrato digdi sa lawas kan simbahan. Ito sakto magayon, bilog na bilog ang shape ni Vulcan Mayon. Malinawon. And gulpi man digdi Serpio yung mga pulis para sa seguridad. Uni may nalig man ako naka-standby na ambulansya. And busy ang mga tao sa pag-akomodar kaning mga nag-aarabot na mga turista and iba pang mga Devotos. lokal na bisita. Sige. So yan tabi, Sir Pio, na sitwasyon niya to digdi sa Daraga Albay, sa Primater, and ganyan sa Daraga Church. Just Fabino, DCGB. Salamat, Joshua. Terraza Cafe Badaga dito tatanim sa tapos ikaw pang kataning yan nagsisirbi ning serbesa yan dahil pa kitong San Miglite so pale pilsen pa yan Buda pizza yan pamusuan dumang ka sa may terrace yan buro balkon tapos ikaw pa duman sa ori baba iyo man nagsarado ito tatanim sa dahil na dahil hinda nata ito dayuhon man pa pero grabe ang tao kang kaito at Terraza Cafe yan dyan ang mga nag-draw date kay ito Daraga Church tabi those were the days ayan dyan sagkon ngunyan baga ang karaya ining Daraga Church baga na preservar tatanim so physical structure dahil masyadong improvement. Tama yan. Pakusuglun ng structure. Ining mga simbahan, ining mga centuries old, mga yaman iyan kan sa tuyang kultura. Yan, ining Daraga Church saro iyan sa mga pinag-feature. Nuestra Señora de la Porteria. Yan. So pag nag-usa na dyan, ito masana duman sa may kampana, sa may luwasan, ang pagluwas diyan kan prosesyon palugsuton duman sa tuong parte kung atubang ka sa simbahan tuong parte palugsuton na maray maluwas anduman sa may Arabic pension hari duman sa may kara Mayor Vic Perete diyan San Roque ang tabi maray napon tabi sa imo Mayor Vic Perete masiramon yan tatanems ito bagang So, dilis na medyo durda ko na gigisa sa nabaga sa kamatis, sibuyas, bawang. Pag simana santiyon, tapos duman sa ihuyag mo sa dahonin batag. Igo kan tatanim si bisa to. Maray kan sa Biyernes Santo pagrilinig, tirahon ta so, alang na bulinaw yun, dili. Bulinaw alang na bulinaw. Python ta sana sa sibuyas bawang tapos lusantang lada pa yun lang pwede na tapos maluto isus na karaon ng kaan yus na antabi igwa kaning kurokosido kung makadali kaning sira dyan tabi yan bawal na bagang karne pag Biyernes Santo pwede naman Lunes Sabado e Gloria, tapos Domingo de Ramos. Kaito, pigpipili dyan sa mga barangay ang itutuntun. Pigpipili. Yung man digdi tatanim sa Daraga yuman, mapili kan mga aki na itutuntun. So, anghel na nagkakanta pababa. Yan. Pigi-ensayo yan, tabi.
makonsider diyan kay to sa albay disekta so aki nakatakot. Takot no na gusto kay iba so ina duman sa pagtuntun di man mapwede. Rampahog kan so pigtutuntun. Bata lang kaw ng baga na tore. Buda nagkakanta patabi. Nang pagkatapos kanta tanems kang turuntunan. Garon na kabuhian sa turil. Paduruma na sa beach. Hallelujah na. Pasiring na sa mga beach. Puunaan na. Yun ang hudyat. Piristahan na. Pakasimana Santa. Piristahan na. Munan mukaan. Disyembre na. Makaskaso na. Lumihisa na ining Simana Santang ini. Piristahan na yan. Munan mukaan. Disyembre na. Bonus na naman. Magano, arog lang kayo ni medyo mabagal ang dalagan kan oras. Pag Simana Santa, malas aga baga, Huwebes Santo na Isus ko. Then Biyernes Santo na tabi baga. Pwede ito tatanim sa Biyernes o sa rin sa pagrilinig. Sabado, tiraom ta. Itong so ginisang bulinaw na alang. Uno pa. Ay, tapos so dahonin batag na inalob. Ano pa? Magdaramluan sa nadya. Ay, sus na perte. Di paano kanta tanim? Pwede nakitailing nga daw dyan sa kalendaryo mo. O kunday pa. Iga pa magkita ng 3 minutos tabi magdadarangugan na kita regular programming po by next week tabi. Ta sa aga yun na ayan kadaklan na mga programang madadong din mga pangkamahala na tabi yan Bicol Target dahil na sa aga pati so tingog kan banwaan pero standby kita digdita so Christmas maghalawig ito baka kon maputol or what ang transmission yaong kita digdi budak kong igong mga emergency tabi yan ining Christmas sa aga ito tanim sa tama ba Huwebes gari iyo Huwebes ito hora halawig iyan tabi diyan sa Cathedral iyon so renewal of vows parang pagbago man kan ining kung bagas lisensya o panuga pagpasakagurangnan kan mga kapadean niya to yan na pigapod na Christmas madadangog diyan sa DCGB both sa AM buda sa FB live tabi so yan ang mga igwa pa buda ito so mga drama pangkamahalan magkakadaragog din do buda reflections sina Monsignor Noe buda iba pa nasara Padre Momoy na Borromeo yaon yan tabi buda iba pang mga nakukuaman niya to digding nagpapahayag para po sa satuyang spiritual and moral enrichment tabi. Semana Santa 2026 yan. Nadadang ko na naman sa tugtog baga natatanems na mga dito sugari baga turotot tadadon yan. Ay nito tay kwanta dali. Kung kita digdik ito na ay nitong kanya madali sa nata yung Semana Santa dali sa nawod ha. Ay ito sala sunapin duta sala ito tuwan kapital yan ani ni mga ko na ini ay na ito so pinadara sa tuya digdi ay sala halawigo na pa halawigo na ay na ito bata pa tapos sa oras ta yan dali sa nata hanapon ko bako na ay na ito so yan so mga sa drama baga dahil hararo mo na makonsumo na kitang marina oras pwede na kita tatanim sa tabi
Okay na, nag-go signal na sa tuyang tech department yan. Sa pangarap po kang bilog na tropa, salamat kan sa inyong pagantabay. Mahal namang Diyos at magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Anse nung kadamay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties,